Ileumèe tanyoe beuna, amai tanyoe beuna, gurèe tanyoe beuna, ngat seulamat donya akhirat. Dan seru olehmu akan seseorang kepadanya mengaji akan dia dan mengamalkan ia, maka barang siapa mengetahui akan demikian itu dan mengamalkan akan dia, kemudian mengajarkan ia akan dia dan menyerukan akan orang kepadanya, niscaya adalah yang demikian itu dinamai akan orang itu sebesar-besar martabat dan menadiakan oleh malaikat di dalam alam malakut, malakutus sama, dengan saksi Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Nyoe nyang meuceukeut hinoe peugah, geuyue geutanyoe meurunoe èleumèe nyang meunyangkot deungon manfaat untuk agama ataupun akhirat. Bila lheueh tameurunoe geutanyoe amalkan. Keumudian geutanyoe serukan ureueng laén untuk jak beuet lagèe geutanyoe cit. Keumudian kadang-kadang geutanyoe ék lom ta-aja keu ureueng laén, silakan. Nyan buet nyang paleng rayeuk martabat nyan keuh nyan. Lheueh tameurunoe, keumudian ta-amalkan, keumudian taserukan ureueng laén untuk jak beuet, keumudian meunyoe ék ta-ajarkan ureueng laén, nyan nyang paleng rayeuk martabat. Nyang paleng jroh maksudnya. Nyang keujeuet geupeugah lé Abu Mustafa, buet peukara nyang paleng hayeue donya adalah dua peue, seumeubeuet dan jak. Man peue hanjeuet meudarasaki? Jeuet. Jeuet. Pakon geuyue sabe-sabe ubena ulama jak beuet mulai daripada Rasulullah jameun. Tuntutlah ilmu, tuntutlah ilmu, mandum peugah lagèe nyan. Pakon han geuyue seumahyanglah, puasalah, pakon han geuyue? Karena watèe tajak beuet mandum na atra nyan. Meunyoe ureueng bangai tayue seumayang, kiban jak keureuja seumayang. Akan seumayang, tapi duek inoe. Hanjeuet jih. Karena hana jak beuet. Kiban sejarah, bèk tajak beuet. Keupeue tajak beuet? Ngat jeuet ka seumayang. Trok bak beuet, bila hana meurumpok bak seumayang, tanyong jubab nyan. Ilôn keunoe seumayang teungku, peulakèe ma. Padum boh rukon seumayang, tanyong laju. Bak beuet dumpeue na. Trok bak cara meukat na bak beuet. Nyan. Nyang keujeuet geuyue peurintah nyang keu untuk èleumèe. Sahabat-sahabat Nabi jameun, lheueh peuet droe keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Watèe geudeungoe na peumbaca hadis di Yaman nyang cukup hayeue ulama, keudeh jak. Lhèe uroe lhèe malam geubeurangkat. Saboh hadis. Nyang ban geulet èleumèe. Karena peureulèe that. Geutanyoe kiban beuradab deungon ngon watèe tapeugah haba. Beuradab deungon ureueng chik, beuradab deungon gurèe, beuradab deungon majelis, beuradab deungon siapa pun, bak beuet atra nyan timbul. Hana teumpat laén. Hana mungken teungoh duek-duek itu jeuet adab, hana. Kiban geutanyoe cara meukat. Ngat na keubeurkahan bidang raseuki, mandum bak tajak beuet meurumpok. Mulai phon teuntang masalah tauhid, keumudian cara beusuci, cara seumayang, trok bak cara meukat, cara meukawen na lam beuet. Nyang keujeuet geupeurintahkan beuet. Beugitu geutanyoe tajak beuet, baru tadeungoe, "Wahai kaum muslimin, diperintahkan kepada engkau seumayang, puasa, dan lain-lain." Bak beuet ka jeuet takeureuja. Ka meu'oh cara keureuja, pakon? Kana èleumèe. Nyoe tajak tasipak kangkung ureueng tayue seumayang aju, itu pun meuroi tadi. Jeuet hana masalah, jak seumayang aju. Lheueh seumayang tapeugah. Leubeh gèt nyang paih lom meunyoe ka tem seumayang kaya beuet. Nyoe hana meurusan seumayang droe. Bila ka tem seumayang. Nyan leubeh that. Maka jih ureueng nyang tobat kepada Allah Taala, kemudian tidak menghadiri majelis taklim, tobat geutulak lé Allah. Geutanyoe keunan tobat. Karena dari brok akai keu gèt akai. Taseumayang, seumayang hanjeuet. Taseumayang lagèe gob seumayang, otodidak itu takkan cara seumayang gob. Sementara asai seumayang golom phon. Tobat, tobat geutulak han teumula. Mesti beulengkap. Begitu teuh tobat, hadiri majelis-majelis ilmu. Nya, hinan pun tagrak, baru geuteurimong tobat teuh. Bukan lagèe-lagèe nahut teuh. Keempat, kan? Maka apabila selesai engkau daripada menuntut ilmu yang memberi manfaat itu dan engkau amalkan akan dia, serta engkau perhiaskan pada zahir dirimu dengan mengerjakan segala ibadah yang zahir, dan perhiaskan batinmu dengan mengerjakan ibadah yang batin itu, seperti bersifat engkau dengan segala sifat yang kepujian, dan engkau jauhi maksiat yang batin, seperti takabur, dan ujub, dan riya, dan sum'ah, dan barang sebagainya, seperti yang lagi akan datang pada bab yang keempat dan bab yang kelima, insya Allah Taala. Ha, lheueh geutanyoe bunoe meununtut ileumèe, Kemudian amalkanlah geutanyoe, perhiaskanlah lahé batén geutanyoe. Perhiaskanlah zahirmu dengan mengerjakan ibadah-ibadah zahir, mayang, puasa, sedekah, ibadah-ibadah zahir. Kemudian perhiaskanlah geutanyoe batén geutanyoe dengan ibadah-ibadah yang batin. Berzikir kepada Allah Taala, geutanyoe tawadhu, geutanyoe taböh maksiat-maksiat batin, lagée contoh sombong, ujub, ria, sum'ah, dan barang sebagainya. Nah, sombong taböh, mangat éleumé tamong lam tuboh geutanyoe. Mangat seumayang pahala jih teudong geutanyoe seumayang geutanyoe. Kemudian sum'ah, sum'ah nyan karat tabang nyan cit. Sombong, takabur, ujub, saban nyan cit. Hakikat ujub adalah kibrin. Sombong, lahé teupeu lé gob dia sombong. Adapun ujub, tok droe sagai teupeu lé. Pujoe droe keudroe. Ya, hireuen dengan ibadah diri sendiri. Laén hana paih bak geutanyoe. Droe keu paih. Nyan ujub. Kemudian ria. Ria juga nyan teupah tapeugléh lam até teuh, ngat bubena pekerjaan geutanyoe ngat na pahala. Maka jikalau engkau jawab akan dirimu beberapa masa pada mengerjakan segala wirid dan segala zikir dan segala ibadah, maka tiada segan pada mengerjakan demikian itu, tetapi sangat gemar engkau kepada menuntut ilmu yang bermanfaat itu, dan tiada engkau kehendak akan menuntutmu itu melainkan karena Allah Ta'ala, maka yang demikian itu terlebih afdal daripada segala ibadah. Bila geutanyoe watée tameurunoe éleumé fardhu kifayah, nyang seulaén fardhu ain, geutanyoe lillahi ta'ala, kon untuk geutanyoe jak pujoe dalam gampông nyan, nyan apabila nyan niet geutanyoe leubeh afdal daripada geutanyoe mengerjakan ibadah-ibadah nyang laén. Bila nyan niet teuh. Jadi gantung niet meunyoe. Kiban niet nyan. Ilôn kujak sikula doktor, ya Allah. Kon untuk kuak mita péng beuleu-leu, ka nyoe ka jih segala macam. Tapeugah rumoh peuet tingkat kon nyan, ya Allah. Bila na ureuëng hana mampu singoh watée lôn jeuet doktor, ya Allah, sungguh akan lôn bantu ureuëng nyan. Neupeudeuh lôn beujroh sampoe lôn geujeuet doktor. Meunyoe nyan geutanyoe niet watée tabelajar pun, éleumé doktor nyang éleumé nyan adalah notaben dunia, tetapi nyan juga manfaat untuk akhirat. Nyan membawa pahala jih bagi untuk akhirat. Meunyoe nyan niet. Meunyoe niet geutanyoe lagée gob hinoe jisuap péng keunoe keudeh, nyang doktor beujeuet pingin mita péng beugét jai-jai, hinan kon ka dosa teuh. Ya Allah, ilôn kumeukat, ya Allah, uroe malam, ya Allah. Kumeukat mulai poh 6, kadang-kadang trok poh 6 seupôt lom. Tujuan jih, ya Allah, nyang pertama, lôn bri makanan kepada ureuëng chik lôn, kepada aneuk dan peurumoh lôn, dan kepada tetangga bila sanggup lôn bantu, ya Allah. Meunyoe nyan niet teuh, beureukat juga watée tameukat. Kon untuk peue laén, kon untuk nyang pujoe-pujoe gob. Ngat le harta, pok-pok harta, tuwoe keu Allah Taala. Sayang, watée geutarek singoh, Allah Taala juga akan tuwoe keupada geutanyoe. Meurih-rih dinan, jangankan manusia, Allah juga hana kalon di tanyoe. Sampai maté tanyoe lagée nyan. Le that keujadian-keujadian gagal lagée nyan. Geutanyoe tuwoe keu Allah. Watée geujok cukup na jai deungon nyoe kabeh. Tuwoe teuh cukup keu Allah watée le, sehingga geutanyoe hana meunyoe beureukan na tajamaah jinoe tan lé, na tabeuet jinoe tan lé, bahkan seukelas seumbahyang pun ka jeuet tinggai. Rab geutôb kran raseuki lé Allah Taala, hana geubuka lé sampai maté teuh, nyang keu nyan sagai tameumet-met ngon raseuki nyang ka lheueh geujok nyan, abéh nyan teungku, jangankan tapeugah manusia, Allah Taala hana galak lé geutanyoe. Pakon? Watée geujok lé geutanyoe tuwoe keu gobnyan. Allah Taala hana peureulée péng. Nyang geuyue bantu aneuk yatim. Nyang geuyue bantu fakir miskin. Nyang geubantu meuseujid, pesantren, segala macam nyan. Nyang keu nyan fisabilillah nyang keu nyan. Pada jalan Allah. Nyang dua tadi. Ya, kan? Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Talabul ilmi afdalu indallahi minas salati was siyami wal haji wal jihad." Bermula menuntut ilmu yang bermanfaat itu terlebih afdal kepada Allah Taala daripada sembahyang sunat dan puasa sunat dan haji sunat dan daripada perang sabilillah. Tuntut ilmu itu. Pakon geupeugah luar biasa that geutanyoe, meuleubeh daripada ibadat-ibadat laén. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Talabul ilmi afdalu indallah minas salah was siyam wal haji wal jihad." Tatuntut ilmu nyang bermanfaat untuk akhirat, leubeh-leubeh ilmu fardhu ain, leubeh afdal daripada taseumayang sunat, leubeh afdal daripada tapuasa sunat, leubeh afdal daripada tahaji sunat, dan leubeh afdal daripada tajak prang sabil. Nyan ban luar biasa, geutanyoe, pahala tatuntut ileumèe. Nyang lagèe malam nyoe tajak. Tuntut ileumèe. Nyan fadilah jih. Melebihi pahala geutanyoe sembahyang sunat dan puasa sunat dan haji sunat, haji wajib, haji sunat. Dan perang sabil. Pajan tajak perang sabil. Meudang dan tuntut ileumèe. Nyan sép jroh. Lahé batén jroh. Bahagia deungon donya akhirat. Trok keunoe glah masalah. Meureutôh juta di luwa utang. Trok keunoe glah masalah. Walaupun dah teubiet teuka lom atra nyan. Bunoe ka aman ya Allah, pakon teuka lom. Kajak lom singoh, ngon aman sabe na. Dak ureueng na meuutang haju tunggai pada buet nyoe deungoe. Bai tunggai, na ka deungoe sudah. Ureueng peuutang keu gob 18 pahala geubalah. Na ka deungoe dah. Nah, amalkan. Makin teugai mamai. Ni beugöt peugah, belum lembut peugah. Kita peugah luwa tak tu. Nah, jaweueb iji. Idong na ka deungoe surah lé nyan. Sibarangkasoe nyang mutang wajéb bayeue, na ka deungoe nyan. Ka pike keu surah droe mantong. Ilong na surah. Hali tu. Nya. Nyan surah ka ilong na. Bahkan hai surah nyoe wajéb bayeue. Nyoe jih pahala mantong. Hana kujok pahala nyan. Ilong aku. Ya. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Talabul ilmi yauman khairun min siyami salasatin asyurin." Menuntut ilmu yang bermanfaat sehari terlebih baik daripada puasa sunat 3 bulan. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Talabul ilmi yauman khairum min siyami salasati asyurin." Sibarangkasoe nyang tuntut ileumèe siuroe, ileumèe meunfaat untuk akhirat, leubeh baik daripada puasa sunat 3 buleuen. Meusibuleuen rab puasa sunat. Tapi meumada deungon siuroe tajak beuet, simalam tajak beuet, ileumèe meunfaat, taamalkan lom ileumèe nyan, di sampéng geutanyoe jroh leubeh daripada taseumayang 1000 rakaat, dan na geupeugah lom fadilah leubeh baik daripada puasa sunat 3 buleuen. Ya, babeh. Ya. Ya kan? Itu. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Talabul ilmi sa'atan khairum min qiyami lailah." Menuntut ilmu yang bermanfaat 1 saat terlebih baik daripada sembahyang tahajud semalaman. Kan mudah 2 malam kan? Na mudah nonton Barca. Bukan sembahyang tahajud. Na mudah iklan. Na lah, 2. Oh, Madrid. Kon tahajud teungku. Nyoe, taseumot tageudeh tuntut ileumèe saboh saat. Lagèe nyoe. Sijeuem saboh saat. Ileumèe yang bermanfaat untuk akhirat lebih baik daripada sembahyang tahajud simalam suntok. Tabeudôh poh 1 malam taseumbahyang tahajud, tuboh jiteubiet fajar. Jadi teuma watèe suboh. Tahajud, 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 witir terakhir dia. Doa, tafakur, segala macam. Leubeh hayeue tabeuet saboh saat dan taamalkan. Nyoe tabeuet saboh saat. Cukup krak pahala kan? Tahu dah ya. Ha, tahajud. Saboh saat beuet bunoe. Hana payah tahajud. Nyan ka meunan cit. Nyang tahajud tetap. Pahala meutamah nyoe. Bèk neupeumada dan kana. Bèk bak ileumèe kanaah nyoe kan. Kanaah bak boh limo, bak pajoh buguri jeuet kanaah. Ileumèe beutamak geutanyoe, beurakus. Igob cukup 10 thôn ka beuet, ilong beumeuteumé dah lagèe meunan. Hana beuet, kanaah. Ka lheueh kujak baroesa idéh, peue kujak lam mandum. Hanjeuet le-le that. Hanjeuet meunan.